Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, Тэтим Саха радиотын ытыктабыллаах истээччилэрэ, өрүү буоларын курдук сэрэдэ күн 2 чааска Тэтим чааһыгар ыччат ыллыга диэн түһүмэх үлэтин саҕалыыр. Бүгүн быһа эпииргэ Роман Алексеев үлэлиибин, мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердар Николай Слепцов уонна Мария Новгородова. Күндү истээччилэрбит, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит биһиги биир чаас устата быһа эпииргэ үлэлиэхпит, онон биэриибитин бүгүн эмиэ сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырыах этибит. Биэриибин бүгүн мин икки түһүмэҕинэн ыытыаҕым, ол эбэтэр икки тиэмэҕэ туһаайыаҕым. Биэриибит бастакы түһүмэҕэр билигин дьэ киирэбит сыыйа-баайа уонна кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыыбыт. Ол курдук, муус устар 17, 18, 19 күннэригэр Үөһээ Бүлүү улууһун Үс Хоһуун стадионугар Техносфернай куттал суох буолуутугар доблесть и честь быыһыыр сулууспалар итиэннэ устудьуоннар чемпионаттара ыытылынна. Күрэҕи улуустааҕы техникум тэрийэн ыытта. Тэрээһини өйөөтүлэр Арассыыйа ыксалаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаата, билимҥэ уонна үөрэххэ министиэристибэтэ уонна гражданскай көмүскэл нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэтэ. Кинилэр өйөбүллэринэн тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааста диэн кыттааччылар бэлиэтииллэр. Чемпионакка Дьокуускай куораттан быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, Ньурба улууһуттан баһаарынай байыастара, Үөһээ Бүлүү баһаарынайдара, Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү улууһун быыһыыр сулууспатын уолаттара, итиэннэ муниципальнай баһаарынай чаастар холбоһуктаах хамаандалара уонна устудьуоннар кыттыыны ыллылар, идэлэригэр ким бастыҥ буоларын быһаарыстылар. Бу ыытыллыбыт тэрээһин туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии студияҕа ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Профессиональнай үөрэхтээһини сайыннарар институт профессиональнай компетенция сайдыы киинин салайааччыта Анастасия Алексеевна Захарова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын салайааччытын бастакы солбуйааччыта Василий Васильевич Тарскай. Үтүө күнүнэн. Уонна Саха Республикатын Государственнай баһаар утары сулууспатын профессиональнай бэлэмнээх буолуу киинин методиһа ыытыллыбыт күрэх судьуйата Акулина Викторовна Пинигина. Үтүө күннэн. Дьэ, ити курдук кэпсээн билиһиннэрэн саҕалаатыбыт. Муус устар ортотугар быйыл ортоти бастыгытын диэн этэбиттибит, третьего чемпионат диэн. Маны буолар эти Бүлүү бөлөх, Бүлүү бөлөх биир бастыҥ, биир улахан диэххэ дии, Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытылынна, Үс Хоһун диэн олус үчүгэй стадиоҥҥа киэҥ-куоҥ, дьэ хайда быһыылаахтык ааста, сыала-хорга туохха сытар, Анастасия Алексеевна баһаалыста Оттон хаамай били главный сыала-соруга чемпионат киэн эти быһаарыны уонна быһааччы идэтин популяризациялыырга уонна чол олоҕу пропагандалааһын уонна үлэһиттэри уонна ыччаты эт-хаан культуратын уонна спордун утумнаах дьарыктарыгар уонна бу холобур чемпионаттар отраслевой чемпионаттар холобур бу техносферная безопасность үөһэ бүлүү техникума инициативатын тардыбыттара холобур кинилэр хаамай били бастаан үс сылы баһа колледж иһигэр тэрийбиттэрэ бээлэрин истэригэр именно устудьуоннарга аналлаах Онно былырыҥҥаттан уже токкуйдаан бу наһаа үчүгэй баай күрэхтэһии диэммит республикатааҕы гыныаххайын диэн буолбута. Онно именно устудьуоннар кэннэрэ да буолбатар, онно специалистеры ыҥыран именно баһаарынай уонна быһааччы идэтин көрдөрөөрү холобор онно студеннарга холобор мотивацияларын таһа бу күрэхтэһии бириэмитигэр көрдөхтөрө дьэ ханнык специалистер уолаттар үлэлии сылдьалларын хайдах таһымнаахтарын ону наһаа үчүгэй баайдык отзывтаабыттара студеннар ол иһин наһаа үчүгэй дии саныыбыт. Василий Васильевич, эн көрүүгэр дэти устудьуоннар кытта тэҥҥэ инник дьүөрэлии ыытар тэтимиэ пипитин курдук сесигибит курдук көрөллөр-истэллэр буллабыт. Бэлиэр хайда үлэлии дьалларын, хайда бэлэмнээхтэрин. Ото биһи өссө икки сыллааҕыта бу Саха Республикатын быһыт сулууспата тиэхиньикуму кытта сөбүлэһии илии баттаспыппыт. Онно то биһиги бу хардатата үлэлээһиҥҥэ, бииргэ үлэлээһиҥҥэ диэн онно биһиги практическай өттүн ыытабыт холобура. Оннотон теоретическай бэлэмнэниигэ эмиэ быһааччыларбыт тиийэн онтон студеннар эмиэ үөрэтэллэр, студеннар биһиэхэ кэлэн эмиэ практика бараллар. Сити курдук биһиги уже үлэлээппит икки сыл буолла. Уонна билигин даҕаны инникитигэр үлэлиир былааммыт элбэх. Уонна оттон бу күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык ааста. Тоҕо этэргин бу техникум кини базата үрдээх үчүгэй бу эти техносфернай куттал суох буолуутугар уонна баһаарынай Куттала суох буолутугар анал ханна да суох республика ханна да суох туохтар тураллар. Учебнай инне туохтар точкалар тураллар. Вот ити кинилэр буоллаҕына бу биһиги студенттар чистай бу үрдүк квалификациялаах идэ ылалларыгар үрдээх туһалаах практическай буолар. Ол иһин буоллаҕына бу итинник улахан үрдүк туох станоктар турар буоланнар, учебнай точкалар бу күрэхтэһии үрдүк тэрээһиннээхтик барда диэн мин бэлиэтиибин. Элбэх киһи кыттыҥ бу дэбит вот эти. Отунуга элбэх час. Итиннэ элбэх уонна бу Дьокуускайтан кэлбиттэр спецчас биһиги улууспабыт Ньурбаттан уонна добровольнай пожарнай чаастар инник кэлэн кыттаннар. Оттон мен саныахпар бу күрэхтэһии инникилээх. Уонна оттон бу инникитин Россия да уровнигар тэрийиэх хөп диэн биһи маны туох көрдүбүт, бэлиэтээтибит, ырыҥалаатыбыт. Уонна оттон иккис күҥҥэ этиэххэ наада бу бастакы күҥҥэ инник күрэхтэһии буолла. Иккис күҥҥэ буоллаҕына биһи бу быһыы сулууспа үлэһиттэрэ тиэхиньикум үлэһиттэрин кытта спорт хэттэ күнүгэр күрэхтэһии күрэхтэстибит табаарыстыы көрсүһүү диэн студеннар бары кэлэннэр онно үрдээх эмиэ тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр буоллулар бэйэлэрин бу быһааччыларын уонна тугу көрдүлэр учууталларын уонна оттон эмиэ холбоһуктаах благотворительнай кэнсиэр тэрийдибит эптити тиэхиньикуму кытта бэйэбит туох музыкальнай нүөмэрдэрбитинэн бэйэҕит күүскүтүнэн онон ол киирбит хаччыны билигин туохха СВО ветераны билигин госпиталга эмтэнэ сытар Петров Алексей Рафаэлович диэн бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх позывной Медведь диэн ити кини үтүөлэригэр диэммит ол хаччыны онно анаан туттарбыппыт дьонугар вот онон үрдээх үчүгэй тэрээһиннээх туох бу дьаһаллар ыытылыннар диэн мин бу директ техникум директорыгар Материно Васильевна Осиповаҕа үрдээх улахан махталбытын тиэрдэбит диэн. Оннуттан бу техникумга инник үрдүк базалааҕа диэн үрдээх наадалаах тоҕо этэргин специальностары манна элбэх хаста специальноска бэлэмнииллэр спасатель, баһаарынай, туох полиция уонна да суоппар, тракторист диэн. Ону мин биирэ эппэтэхпин ол иккис күн саҕаланыытыгар техникум Виват диэн студенттар бу межпрофессиональное взаимодействие диэн ол при проведении аварийно-спасательных работ диэн ол аата чрезвычайная ситуация буоллаҕына аварийно-спасательный үлэҕэ туох элбэх идэ кыттар буоллаҕа дии полиция спасатель баһаарына игин баһаар буоллаҕына дьэ ЖКХ-лар игин бары ол ол онно кинилэр практически бу көрдөрдүлэр студенттар наһаа тэрэ үчүгэйдик олох грамотнайдык көрдөрдүлэр туох баар ити станоктарынан игин сүүрэ көтө сылдьаннар үөһэнэн аллараанан ытта сылдьаннар ону биһи бу быһааччылар көрөммүт үрдүктүк сыаналаатыбыт Оттон сразу төгүрүк остуол буолбута. Ити уже темаҕа теоретическай өттө, межпрофессиональный. Онно бу биһи быһааччыларбыт бары дьэ бу бэйэлэрин направлениеларынан хайдах бу эффективно бу маннык взаимодействие оҥорон үлэни аварийно-спасательный үлэни ыытыахха сөптөөх диэнгэ үллэстибит. Онон түмсүбүтчэ холобуран гардыс күрэҕинэ эрэ муҥур да бакка ити курдук бат көрсүбүтчэ бэйэбит идэбит өттүнэн эмиэ бу ити төгүрүк остуол ытаммыт бары дьэ сүбэлэстибит кэпсэттибит студеннары кытта холбоон тиэхиньикум үлэһиттэрин кытта бу быһааччылар бары эппиэттээх үлэһиттэр тиийэммит бу маннык кини ханнык кини хоһоп диэн вот ити төгүрүк остуолбут кэнникитин вообще научная практическая конференция курдук булун буолуон сөп эбит диэммит былааннаатыбыт. Оччотугар техникум устудьуоннара эһиги бу аныгы кэлэр кадрдаргыт диэн холобур этэр буоллахха тибит ол аата үөрэнэ бэлэмнэнэ сылдьар Оннуга. Биһи бэйэбит бэлэмнэниигэ эмиэ кыттабыт. Ити практически нулин көрө сылдьаммыт инне тон уже биһи үлэлии сылдьаллар. Онотон бу сылдьаммыт эмиэ ыҥыртаабыппыт миэстэлэргэ холобура биһиэхэ Ленскэйгэ миэстэ баар, биһиэхэ туохха баар Ньүрүҥгүлүгэ миэстэ баар, үс миэстэ. Ол онно игин холобура биһиги этиибитин этэн турабыт кэлэн кэлэн үлэлээн. Очутугар бу студеннарбыт инникитин бэйэлэрин олохторун бу чахчы нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар кутта суу буолуутугар быыһыыр сулуспаҕа анаан бу идэҕэ бэйэлэрин көрө сылдьар буоллахтара дибит да. Уонна дьэ бу тэрээһин баар буолан кинилэр бу билигин бу кэмҥэ үлэлии сылдьар дьону ыччаты көрөн эмиэ оттон үөрэннэхтэрэ дии. Оннук. Дьэ, Акулина Викторовна, эн кытта кэпсэтиэххэ күлэх худьата диэтим бытта. Эрэр тахада эр киһи буола эбитэ дуу, вот инне буолла арааһына була элбэх буола хотя бытта. Элбэх бит эксперттар, судьялар баалар, холобура быар үөһэбү техникумун преподавателлэрэ курдук бу баһаар утарсор сулуспааттан мин методист барбытым. Холобура күрэхтэһиибит нууччалыы эттэххэ функциональное силовое многоборье с элементами пожарно-спасательной аварийно-спасательных работ диэн. Ол аата атыннык эттэххэ пожарный кроссфит. Бу отраслевой чемпионатка икки туох именно билигин үллии сылдьар баһаары утара это быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ кытталлар уонна ол кинилэр балаһыанньа быһыытынан үс сыл трудовой стажтаах буолуохтаахтар. Бу ааспыт күрэххэ икки категориянан ааспыта. Ол бастакы категорияҕа ити эппитим курдук быһыр сулууспа үлэһиттэрэ уонна иккис категорияҕа бу пожарная безопасность уонна ЧС хайысхатыгар үөрэнэр Хотугулуу-Илин федеральный университет уонна Үөһээ Бүлүү техникумун студеннары кыттыын ылбыттара. Онто типа категорияҕа эрдэтилибитин курдук Ньурба, Үөһээ Бүлүү улууһуттан баһар утарар охсуһа сулууспа этэрээтин командата служба спасениеттан уонна Дьокуускай куораттан бэһис нүмердээх федеральный пожарно-спасательный этэрээт командата бар этэ. Уонна добровольная пожарная команда Үөһээ Бүлүүгэ бар этэ. Туох күрэхпит былаана түөрт этаптаах этэ. Ол аата командаттан былаана түөрт кыттааччы бар. Кинилэр бэйэлэрэ уже индивидуальнай көрүҥнэринэн талаллар. Холобура, эстафетаннан бараллар диэбит курдук. Ону бастакы кыттааччы бастакы этапка аҕыс метрлээх скалодром турар. Ол скалодромҥа үөһэ тахсан аһа вершинатын булан таарыйан баран аллара түһэр. Уонна баһаарынай таҥаһын таҥнан боевой таҥаһын таҥнан уонна дыхательнай аппаратын сүгэн баран уонна отжимание оҥорор. Ол отжимание оҥорон баран 30 киилэлээх штанганы ылан өрө көтөҕөр. Ол көтөҕөн баран, били Беларусь тугун көлөһөтүн билээт улахан баҕа үрдээх улахан. Ол ити видео көрбүккэ курдук ол аны онон ол тугу хүрбэ миэтэрэ аха эргитэн илдьэн эргитэн илдьэр ол кэнниттэн дьэ эстафетаны иккис кыттааччыга туттарар. Ол иккис кыттааччыбыт уже бэйэтэ эмиэ баһарнай боевой таҥаһын кэтэн дыхательнай аппаратын сүгэн туран 400 метрэ курдук ол стадиону сүүрэн кэлэр. Ити биир киһи. Биир киһи. Аны бу маннык эттэхэ дар оросто курдук эрээри, о дьэ көрдөххө дьахай сылайынаҕа кэлэллэр барахсаттар. Аны ол кэлэн баран алтон киилэлээх манекены соһон биоһон төрдө метрэ илдьэр. Ол төрдө метрэ илдьэн баран дьэ үһүс этап кыттааччытыгар туттарар. Ол үһүс кыттааччыбыт основной туга гиирэҕэ. Бастакы киирэти буллаҕына хүрбэ алта киилээх киирэни эмиэ үөһэ уончата анньар. Ол анньан баран 34 киилээн туолан баран киирэн ылан баран биоһон метр хүүрөхтэх. Ол биоһон метрни хүүрэн баран ол же кыттааччыбыт икки пожарный рукав хеттеле пожарный рукавлан магистральный линияны тардар. Ол магистральный линияны тардан баран аны төптөрө восьмерканан хомуйор. Дьол хомуйан баран бүтэһик этаппытыгар сүрүннээх этаппытыгар диэн ол төрдүс кыттааччытыгар туттараллар. Ол төрдүс кыттааччыта эмиэ кумахтаах куул бар. Ол кууллан присеттаан эмиэ уонна үөһэ анньар. Онтон анньан баран бензореһынан тимир ааны эрбээн дииллэр буллаҕа дии киирэн гидравлическай аварийно-спасательный инструменынан Кини бу эчийбит киһини ону биһи лучше манекена плиткаттан быыһаан хостоон таһаарар. Уонна ол ол кэнниттэн дьаһаамай бүтэһик упражнение биттиэ курдук туохпут канат көмөтүнэн хүрбэ метрэ массыына соһон ичэр. Дьэ ол кэнниттэн төрдүс этапы бүттэ. Ана ол төрдүс этап түмүгүнэн ким үчүгэй көрдөрүүлээх, кылгас бириэмэлээх хамаандаҕа кыайыылааҕы быһаарбыппыт. Аны холобура бу бириэмэлэринэн түргэттэр эрээри бу хас этап аайы туспа эксперт судья буолар. Хаачыстыбатын көрөллөр. Аха, холобура онтон уже плюс 5 секунда, плюс 10 секунд диэн курдук. Дьиҥинэн Инникынан үһүс миэстэни үөһэлүүтээҕи 12 нөмердээх баһаар утары суһар сулууспа командата ылар чиэскэ түспүтэ. Иккис миэстэни Ньурба улууһун Хүрбалты нөмердээх баһаар утары суһар сулууспа командата ылбыта. И бастакы бочуоттаах миэстэни Дьокуускай куорат бэһис нөмердээх федеральнай пожарно-спасательнай Этэрээт командата ылар чиэскэ тиксибитэ. Устудьуоннарбыт хайдах? Студеннарбыт буолана пурпурный берет диэн такеннere. Эмиэ ровно программата бу биэнин бу улхаттар бастакы теория кенин курдук этэрээри кинилэргэ скалодром оҕо этэ. Но барыта туох бар туох эмиэ кинилэргэ оннук этэ. Мин холобура бу икки сыл ыһырым былырыын боллаҕына не отраслевой чемпионат был, а именно на пурпурный берет это. Колледж. Ага, колледж именно для студентов диэн этэ. Ону былырыын да үчүгэй баайдык ааспыта, быйыл өссө то үрдүк таһымнаахтык ааста. Мин холоруһу дьээ быһыытынан бэйэм көрө-көрөбүн киһи долгуйар ааш тураҥҥын онну курдук аха. Онна бу ыһырыыга холобура ити Дьокуускай хамаантан ити Артем Ветровтаан тииһарыттылар дьэ. Кинэ хамаандалар ол бастакы миэстэни ылбыттара. Онон холобура Артем Ветров кырдьык күүстээх күүстээх биллэр массыына вообще канатынан тута сылдьан сүүрэ сылдьар массыынатын туппутунан. Канат курдук быына тарда сылдьар курдуктар. Онну курдуктардар аха. Онно холобур студеннар Артем Ветровы наха хаябыттара били выделяйдаабыттара наха Фанаттаан. Фанаттаан хаян олох долгуян. Аны холор эти соцсеть таһымынан элбэх киһи көрдөҕө дии. Оны миэхэ холор элбэх бу бэйэбит тэтэрээттэрбиттэн миирнэй тэтэрээттэн хуруйаллар холобура бу туох күрэҕэй биһи кыттыахпытын сээптаа иин диэбит курдук. Ол иһин ханаабар эһиил уже холобура билэрбинэн чэ бу Бүлүү тэтэрээти кыттыам кыттабыт дии дьаллар холор бэлэмнэнэммит диэбит курдук. Пожалуй, прикладной спорт диэн баар дии. Онно майгынныыр эрээр бу биһиэнэ именно силовой тохтаах кроссфит. Чахчы киһи кыахтаан көрдөрө булла. Оннук. Инне хайда басыр сүрүтүн иһиттэххэ өтө кэпсээтэххэ үрдээх тио ыттан түһэр онно барар эргиэн кэлэр. Отон эмиэ эрчиллии наада. Бэйэтэ эмиэ идэ. Ото ол эрчилиннэххинэ эрэ результат итэр. Онтугун же кэники бу чрезвычайная ситуация буоллаҕына ону ону дьонтон дьону быыһыырга бастатан туран киһи түргэнник үлэлиэхтээх, быыһыахтаах. Төһөнөн түргэнник кэлэҕин чрезвычайная ситуацияҕа уонна түргэнник уонна хаамай олох сөптөөхтүк сыыспакка да үлэлээтэххинэ элбэх киһини быыһыыр буоллаҕын тыыннаахтыы. Ол иһин буоллаҕына ити олус наадалаах инник бу итинник чемпионат ыытар инник туохта эдэртэн бэлэмнэнии да үлэни ыытар. Вот онон инник чрезвычайный ситуацияҕа инник үлэлээһин ханнык даҕаны ити сыыһаны олох туохтаабат. Оннук буоллаа. Сыыһа уохтаах быһааччы. Оны тэҥэ бу быһыыр киһи түргэнин таһынан сөптөөх быһаарыныы ылынарга эмиэ. Адьас холуора чрезвычайный ситуация аны бурдук хамсыы тура туох бол событие буолла. Сөкүндэһигэ дула дии тура хастам онно бу быһааччы аҕыйах сөкүндэ кылгас бириэмэҕэ сөптөөх быһаарыныы ылыныахтаах. Уонна быһыахтаах. Ол иһин ити үрдээх наадалаах күрэхтэһии. Оту эттибит холоро бу үөһэ бүлүү техникумар маннык бу бээлэрин иһигэр ыыта сылдьыбыттар диэн холобура халгы хайдах көрөбүт бу маны? Отун маны халгы, конечно, улаатыннарын иһиэхпитин Атын наада. техникумнарга дуу. Атын тех, ну, отун атын техникумнар кыттыахтарын наада. Быйыл бу суолбут Хабыллар хабыллар бириэмэтэ усулланнар бириэмэтэ, иикилэхтээхтэр эбит. усалданнар. Чурапчылар яны хуола быллыытынан хевестээн хатан кэлбэттэр. Бэтахтара. Отун бу федеральный университет студенттара баран кыттыын ылбыттаран үөрбүппүт. Онна холобор эһиил бириэмэтин да атын көрүөхпүт. Наха били бараларга били хөптөөх курдук онна. Конечно, бу холобор апрельга почему провели, как бы, да, бу служба спасения кытта холобур согласовывать дан, хахан калехтарын сөп, будан били босхо бремелах. Агаях кинер кинер холобур босхо бремелерин нахагам. Ол иһин кинер Хох та болу тәрі. Хох та болуун сөп. Онно бу техникум наһаа ити элбэх традициялаах. Онтон биирдэрэ ити пурпурный билет, билеттен өте холобура ОМОНнарга баар дии крапай. Ол курдук эмиэ бэйэлэрэ үчүгэй буолуох церемониялаах. Ол билеттэрэ туохха турар диэти кичитээскэ учебный туохха эмиэ сыала стеклянный туохха. Ол ону ону эмиэ анал ити нормаҕа түбэспит эрэ студенылар. Ону стимулланар. Ол мотивация болар. Ону наһаа элбэх студент ылбат ээ бүтэрэн баралларыгар. Чахчы дэгиттэр киһилэр. Олох тардыһыы ынырык онну пурпурный билет ылаар олох түүннэри күнүстэри бээлэрэ кэлэннэр дьарыктаналлар даже занятие дэгэнниттэн ынырык баҕа буоллаа дии. Аны ол быйылгы ити үс пурпурный билет оонньуу мутугар биири Үөһэ техникум албыта. иккини була бу университет студенттара. Ол буоллаҕына университекка кафедра бар дии технический. Ол студенттар эми үөһэ бүлүү выпускниктара. Дьахчы үчүгэй көрдөрүү. Махтанабыт бүгүн оттон бу бириэмэ булаҥыт кэлэҥҥэ тыытыллыбыт тэрээһин туһунан кэпсээбиккитигэр чахчы оттон бу иннигитин быйыл бастакы тылы буолаһылла тыытыллар буоллун. Оннуттан иннигитин өссө таһыма үрдээн истин. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит тэтим чааһа биэрии угуйу кэнниттэн үлэтин быһа эпииргэ салгыыр, биһиги биэрибит иккис, үһүс түһүмэҕин саҕалаары олоробут. Иккис, үһүс түһүмэхпитин биһиги биир тиэмэҕэ туһаайыахпыт. Ол курдук үөрүүлээх хонуну бука диэн хонун хитимнэринэн көрө билэ сылдьар буолуохтааххыт. Виталий Антонович Вангродскай аатынан Дьокуускайдааҕы мэдиссиинэ кэллиэһэ Профессионалитет диэн бырайыагынан федеральный граны сүүйдэ. Үбүлээһин кэмэйэ алтын алтынча мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Үбү бу бэлитииллэринэн клиническэй уонна профилактическай медицина аныгы үөрэтэр кластерын тэрийиигэ ыытыахтара диэн суруллар. Дьэ бу ситиһиилэринэн бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускайдааҕы медицина кэллиһин дириэктэрин, преподавателин уонна биллэн турар билигин үөрэнэ сылдьар устудьуону ыҥырдыбыт. Бу кыайыыларынан эҕэрдэлиибит уонна биллэн турар инникитин туох ханнык былаан, бу үп хайдах тыырыллыаҕай, туох кыаҕа биэриэҕэй ол туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, Дмитрий Афанасьевич биһиэхэ бар, Алексеев, медицина кэллиэһин дириэктэрэ, үтүө күнүнэн преподаватель Марьяна Викторовна Захарова. Уонна бу үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьар, акушерское дело диэн специальноһы баһылаары сылдьар иккис курс студиона Нарьяна Фадеева. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Дмитрий Афанасьевич, эҕэрдэлиибит. Махтал. Ситиһиигитин бары кэриэтэ үөрэ ылынныбыт. Улахан сумма, бөдөҥ сумма диэххэ да. Дьэ, бу туусайынан хайдаҕый, кыйы хайдах кэллэ, биллэн турар, маны бырайыккытын көмүскүүргүт буолуо, билиһиннэргит буолуо, киһи ылла да мээнэ кыайбата буолуо, улахан үлэ ыытылыннаҕа дии. Баҕалыста. Оннук итиэн этерин курдук кырдьык үөрүүлээх түгэн. Биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бэйэтин официальнай каналыгар этэн турар ити үөрүүлээх сонуну. Онтон билэми биһи үөрүү бөҕө коллектив, бары медицинская общественность бука бары. Ол курдук бу саамай туох кылаабынай сыала диэн буолар. Бары күүһү бу үчүгэй специалистары бэлэмнииргэ онно түмүү диэн. Ол курдук бу кластер диэн олохтооһун. Ол эбэтэр клиническэй уонна профилактическай туох медицинэни бииргэ түмүүгэ кластер диэн республика киэнэ орто үөрэхтээһиннэр тэрилтэлэрин иһигэр диэн. Ол курдук манна кытталлар биһиги балыыһаларбыт 12 балыыһа, биһи доруобуйа харыстабылын министерствете, ону таһынан үс биһигиттэн саҕалаан үс колледж эбэ ол эбэтэ Алданнааҕы, биһиги Нюрнгритааҕы уонна биһиги колледжтарбыт кытталлар. Ону таһынан бу орто үөрэхтээх медицинскэй үлэһиттэр биһиги республикабытыгар ассоциациялара эмиэ кыттар. Тоҕо дитэриҥ бу ассоциация оруолун наһаа улахан, кинилэр биэрэллэр биһиги оҕолорбут бүтэрбиттэрин кэннэ медицинскэй тугунан идэннэн үлэлиэхтэрин сөп диэн бэйэлэри экзаменнээн көрөн туох биэрэллэр ити Россия сокуонугар сөп түбэһиннэри. Онтон хайда буолбута диэхэ туох биһиэхэ бу олук биэрбитэ биһиги доруобуйа уонна наукаҕа министерствобит Соколова Нюргуна Афанасьевна кини рекомендациятынан уонна кини поддержкатынан биһи докумени оҥорорго киирсэн барбыппыт. Бу докуменнарбытыгар ити эппит тэрилтэлэрим илии баттааһыннарын таһынан баттанан турар Ил Дарханынан. Кини биэрбит суругунан бу российскай конкурска барбыта. Онно эмиэ кыттыыны ылбыта бу Семенов туох биһиги правительствобыт солбуйар председателэ. Онон көрөргө курдук бу улахан дьаһанна туохтаах улахан дьоннор киирсэннэр бу кыайыыга кииристибит. Онтон үсүһүнэн диэн этэ манна түөс үссэ тахса конкурста киирбит. Баара хуоҕа медицина түөт эрэ ки колледж кыайар. Россия үрдүнэн. Россия үрдүнэн түөт эрэ. Бу Россия элбэх буоллахтара дии. Онно бу түөт эрэ ки. Дьэ манна киирэргэ мин этиэхпин уонна бэлиэтиэхпин баҕарабын бу конкурс олох көстөн турар. Бастаан талбыттара кини кинилэр иккис туурга ким барарын 17 колледжы. Олортон дьэ түөрдү таллылар. Ону Ил Дархама диэти биһиэхэ биһиллэрдэ. Ону этиэхэ наада туох диэн бу куонкуруста олох туохтара көрдөрүүлэрэ букка барыта наһаа биллэр. Алта улахан көрдөрүү. Онно букка бары оҕо киириититтэн үөрэнэр хаачыстыбатыттан уонна бүтэһигэр үлэҕэ киирии условиялара баара-суоҕа туһунан букка барыта киир. Уонна манна үчүгэйдик көрөллөр бу туох сайдыан сөп дуо диэн бу колледж холбоон дьэ биһиги холобур үс колледжтар биһи холбоон туох сайдыахпытын сөп диэн. Онон ити мааҕан эппиккиттэрин курдук саҥа үөрэхтээһини специальностары киллэрии. Ол курдук тиис оҥоруу да буоллун, эмтээһиҥҥэ да буоллун, ону таһынан бу медико-профилактическай да специальность буолун ити норуокка этиллэрин Роспотребнадзор үлэһиттэрэ киириилэрэ буолар. Ону таһынан манна учуоттанна бу хоту дойдуга специалистары ыытарга Онно бюджет бу республика хаччытыгар үөрэтээһин диэн. Кинилэргэ диэн. Ол эбэтэр бу сыалынан көрөн ханна наада баар сиригэр медицинскэй үлэһиттэри бэлэмнээһин диэн. Мэнээ буолбакка биһи условия тыйыс, условиябыт араас буолар баҕайыта, ол иһин оҕолор дьону көрөн биэриилэригэр бу кластер олук булуохтаах. Ол иһин били биһиттэн үөрэнэн бараллар буоллаа дии. Онтон кэлин аннаратах тиийилэрэ кинилэри көрсөллөр медицинскэй тэрилтэлэр. Ол дьэ тэрилтэлэр кинилэри үчүгэй условия оҥорон көрсөн, онно өссө кыттыыны ылаллар бу туох местнай бэйэлэрин бу улуустарын баһылыктара, уонна тэрилтэлэрэ. Кинилэр поддержкалаах буоллахтарына, дьэ үчүгэй оҕо дальше барар. Ол курдук этиэхпин наада быйыл бу биһигини бүтэрэр 1327 студент. Хаһан да буолбатаҕа инник. Ону билигиҥҥи түмүгүнэн 99 бырыһыана бэйэлэрин инники ханна баран үлэлииллэрин билэн олороллор. Ол эбэтэр, ол эбэтэр оҕо мэнээ уулусса бэлэмнээһин диэн буолбакка, киниэхэ быыбар бэриллэр. Хайа улууска барыаххын сөбүй? Или эрдэттэн сырьевойунан кэлбит буоллаҕына оҕо сыалын быһыытынан барыахтааххын диэн, онтон суох буола саҥалыан сөп. Уонна холобур үрдүк үөрэххэ иин барыы эмиэ баар буолуон сөп. Онно сөбүс сөп түбэһиннэрэн бу үөрэҕин барытын бурдук көрдөрөн иһиэхтээх. Хөп, дьэ, Марьяна Викторовна, бу маннык федеральный бырайыакка кыттыы биллэн турар үөрэх кыһатыгар аҥардас кыттыы отут эттибит үтүө сүүсчэкэ үөрэх кыһата кыттар бүтүн Россия үрдүнэн. Ол иһигэр кыттыы, ону ааһан өссө кыайыы. Уопсанан бу үөрэх кыһатыгар тугу биэрэр дии саныгыный? Тус бэйэҥ көрүүгэр. Ото үөрэх кыһатыгар буоллаҕына ханнык баҕарар үөрэх кыһата кини хаамай сүрүн сыала соруга диэн үрдүк таһымнаах специалист бэлэмнээһин буоллаҕа дии. Аха, ол иһин буоллаҕына бу биһиги выпускниктарбыт бу үлэнэн хааччыйар тэрилтэ кини ирдэбилигэр эппиттиир буолуохтаахтар. Да? Профессионалитекка киирдэх профессионалитет диэн холобура бу бу конкретно үлэни хааччыйар тэрилтэ кини бэйэтэ маннык туох биэрэр задание диэх курдук ирдэбил биэрэр буоллаа дии Ол онтукайынан туһаайыллан именно рабочий программалар, үөрэх программаларын оһуллаллар. Онно кини работодатель үлэнэн хааччыйааччы киһи кини тэрилтэ кини онно кыттыһар. Практикаҕа. Аха. Кини туу хайдах специалиһи көрүөн баҕарар бэйэтин тэрилтэтигэр диэн. Ол иһин буоллаҕына оннук үөрэммит специалист үрдүк таһымнаах буолар буоллаҕа дии. Уонна кини холобура бу гарантированное трудоустройство диэн бар. Кини ол бу тэрилтэҕэ үөрэнэ үлэлии барабын диир, кини онно целевой суруйсуон сөп. Оччоҕуна кини практикатын ол тэрилтэҕэ эмиэ ааһар. Онно холобура биһиэхэ үөрэх кэмигэр араас практикалар ааһаллар. Ону холобура балыыһаҕа да буоллун, колледжка да буоллун биир условия практика астахтарына биир тэҥ оборудование. Холобура кини үлэлии барар тэрилтэтигэр оннук оборудование бар, биһиэхэ эмиэ оннук же оборудование бар, аныгылыы били аныгылыы ирдэбилинэн буоллаҕа дии. Очон кини үлэлии тиийдэҕинэ Соһуйбат бу холобура бу хаан да көрбөтөх оборудование диэбэт холобура соһуйбат сыахалты хамсаммат оччоҕуна кини бысымнаҕастык эриэдэхси диэбит курдук үлэтин саҕалыр буоллаа дии эдэр специалист быһыытынан ону киниэхэ этэргэ дылы истириэһэ кытчыыр буоллаа дии. Онун олус ситимнээхтик барар эбит. Да. Оны инне тэбин туох билигин доруобуйа харыстабыла олох ынырык түргэнник сайда турар. Ити мин коллегам эппитин курдук, ол иһин үөрэтии условията онноор өссө үчүгэй булуохта. Оччо үчүгэй специалист тахсар буол. Ити эппитин курдук бэйэтин билинэр, көрөр, бары талаанын таһаарарын туһугар. Онтон холобур сүүрбэһи сүйэннэн үөрэтэ сырыттахпыта сүүрбэ биири сүйэҕэ биһиги киирбэт буолуохпут. Дьэ, аны студион ханаатын истиэх Канарьяна Фадеева, иккис курс студиона диэтибит, баһаас табиҕан билиһиннэр. Мен иккис курска үөрэнэбин, акушерское дело, эһиил бүтэрэбин. Бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, мен профессионала диэн чемпионатка кыттыбытым, үһүс месте буолбутум. Бу колледжка бар оборудованиеннан, муляжтарынан билимнэнэн, тохтеххави Ити ситиһиини ылла. Ага, профессиональные навыки көрдөрдүм. В первую очередь биле не профессионалларга кыттан стрессоустойчивость вырабатывается буллаҕа дии. Колледж туһунан кэпсээтэххэ, хас биирдии компетенцияҕа бэйэтэ мастерскойдаах, бэйэтэ оборудованиелардаах, что били туох Үөрэнэргэ чэпчэки. Үөрэнэр, ага, оннук. Условия тэриллэр диэн. Условия бериллэр, ага. Ото бу холобура маннык эһиги үөрэххит кыһата улахан маннык граннараларын үөрэнээччилэр эми үөрэстер буоллахха этибит да. Инне хайдаҕай холобура. Вот, конечно же, хас биирдии үөрэнээччигэ туох буолар. Саҥа оборудование үөрэнэн үлэлии барарга чэпчэки буолар буоллаҕа дии. Вот. Ото тус бэйэҥ холобура бу специальный талыың туохха сытарый? Мин буоллаҕына в будущем акушер-гинеколог буолуохпун баҕарабын, и поэтому туох орто үөрэхтэн хаҕалаатым. Дальше бүтэрдэхпинэ Үрдэтинэр баҕанаалаах. Ага. Оннук. Ото туох диэн бу Дмитрий Афанасьевич Нюрингири уналдан медицина кэллиэстэригэр хаҥан кластердар арыллыахтара диэн ди. Ини ото тыһынча хэттүүччэкэ хаҥас Барыта ти республика үрдүнэн. Республика үрдүнэн. Ону үллэстэбит. Аха, үһүөн үллэстэбит, бэйэбит кыахпытынан көрөн, ону анаан методическай совет бар, ол тэриллэн турар, барыбыт иһигинэн, ол түмүгүнэн били үөрэтэр программаларбытын биир оҥоробут. Ону таһынан ити маҥан эппиттэрин курдук базовай билии, бастакы билиини биһи биэрии буолар. Онтон дьэ ити практикаларга баран оҕолор өссө эбии ылыналлар. Ол иһин биһиэхэ наада бу балыыһалар сайдыыларыгар сөп түбэһэн биһиэхэ кытталлара. Биһи холобу сорох балыыһа хайдах сайдыбытын, то есть атын оборудование кэлбиттэрин билбэт буолуохпут сөп, булуохпутун сөп. Ону дьэ билэр туһуттан ол оҕо кэлин боппуруос биэрбэтэ мин бу тугу оборудование хаһан да көрбөтөм тугуй бу диэбэт. Миин манны үөрэ диэбэтэр. Оромно өпкөтөҕүм. Оннук буолар буоллаа дии. Ону билиин ол туохтааһыҥҥа те бары күүһү түмүү диэн буолар. Балыыһа туох баарын барытын көрдөрүөхтэ уонна практикаҕа оҕолор баран үлэлииллэригэр дети бу кластерга киирбитинэн связьтэн эмиэ бары условияны эмиэ оҥоруохта. Уонна саҥа туох эрэ киниэхэ кэлэр буоллаҕына, онтон эмиэ көмөлөһүү барар. Ол курдук кини биһиэхэ оборудованиены да көмөлөһүөн сөп, да тиэс туохпут сөп түбэһинэ договорбытыгар соглашениебытыгар сөп түбэһиннэринэ түбэһиннэрэ уонна онтон биһиги улуустарбыт балыыһалара түөт балыыһа киирбитэ олор эмиэ бэйэлэрин улуустарын хаччытыгар бу манекен үөрэнэргэ өптөөх тэриллэри гын ылан оҕолорго өссө үчүгэйдик үөрэнэллэригэр олук биэрэллэр. Ото хаҥа халаалар эмиэ холбор арыллар буолбат да. Арыллар. Бу күүһүнэн. Бу иһинэн. Бу кластер иһинэн тоҕо диэтэргин билигин былыр бу радионы истээччилэр баҕар билэллэрэ буолуо саастаах өттө урук баар этэ зубной туохчин быраасчин. Оскуола аайы нэһилиэк аайы быысай үөрэхтээх буолбакка орто үөрэхтээх тииһиэм тээччи диэн. Ол эмтиир да этэ, ылар да этэ. Онно саҥа бу стандарт киирдэ. Онон дьэ билигин биһи ону киллэриэхтээхпит. бит. Оны киллерерге ити бу кластер көмөтө саҥа оборудование олоҕуллуохтаах. Аха букка саҥа оччону дьэ бу селевой быһыытынан киирэн барыахта. Ону таһынан бу биһиги Покровскайда айттыын диэн тугу колледжы кытта бииргэ IT медик диэн специальноһы киллэриэхтээхпит. Ол аата? Ол аата медтехниканы көрөр, харайар дьону бэлэмнээһин. Ол аата кинилэр күүстэрэ сайдыылара ол компьютер туох өттүттэн, биһи өттүттэн бу доруобуйаҕа хайда дьайарын ону үөрэтэмми бу туох техник билэр буолуохтаах манна сыыһа буолла маннык буолуон сөп диэн уже билэр гына ону үөрэтээһин буолар. Ити эмиэ бастакы ханна да ону киллэриэхтээхпит. Бу эмиэ туох кластер иһинэн эбии буолуох. Оччотугар ити медицинскэй оборудование тэриллэри көрөр истэр диэн буолар буолар IT. Холобур ити Москваттан ыҥыра олорбокко. Уонна или бу поставщик улата аҕалбыт оборудование аҕалбыт тэрилтэни кытта сөптөөх уровеньҥа кэпсэтэр киһини бэлэмнээһин диэн. Холобур быраас төһө даҕаны үчүгэй быраас буолбутун иһин оннук технически баҕар слава туох билбэт буолуон сөп. Кини билэрэ кнопкалары баттаан булла ди. Оннук. Билигин биһиги гуйка барабыт күндү көрөөччүлэрбит ол кэнниттэргэлиэхпит кэлэр түһүмэхтэргэ эрийээриҥ 32 11 616 32 00 616 бииргэ олуҥ тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Санаатабыт биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Түлүпүөннэрбит нүмерэ 32 11 616 32 00 616. Бу дьэ Дьокуускайдааҕы медицина кэллиэһэ профессионалитеттен федеральнай граны кыайары иһитистэ. Дьэ онон бу кинилэри эҕэрдэлии уонна инникитин туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтарын туһунан биэриэт бастыы түмэр биһи кэпсэттибит. Ото туох диэн Дмитрий Александрович, бу граннарга граннарга ото усан ситилэхтик кыттаҕыт. Бут Ил Дархан гранын төрдүс граны ситиһиибит буолар. Ол эбэтэр коллектив ити көрүҥҥэ сылтан сыл бэйэтин сайыннаран киирэн иһэр. Ол курдук ити республикаҕа киэни ылбыппыт, онтон Россия киэни ылбыппыт, онтон Ил Дархан киэни 10 мөлүйүөнүн ылбыппыт, иллэрэ онтон дьэ бу билигин Россия киэнин эмиэ ыллыбыт. Суммата дулаатан иһэр уонна требованиета дураары, онон коллектив бэйэтин сайыннаран иһэрин ити көрдөрөр диэн. Уонна бу кылаастарга киирэн гранылыы биир түмүгэ Россия үрдүнэн билигин капитальнай ремоҥҥа бу орто үөрэхтээһиҥҥэ биэрэллэр профессионалитекка киирбит дьоҥҥо. Онон биһиги дьэ киэйэн киирэн 200 тахса мөлүйүөн ылыахтаахпыт. Ол эбэтэр бу туохтан булунан инники капитальный ремонт бары билэргэ курдук быйыл эһиил биһи колледжпыт сүүс ыла. Онно дьэ бу коллектив бэйэтигэр бу биһи министерствебит улахан подарога диэххэ наада бэлэҕэ бачча леха суумалааҕа. Онон дьэ биһиги эһии юбилейгэ киирэргэ оло барытын оҥоро сатыахпытын наада. Үрүмүн бөҕө буолууһу. Буолаары турар. Булаан быһыытынан. Онон бу граныларга биһиги те головной курдук тэрилтэ буолабыт. Ядро диэн кинилэр тылларынан. Онтон атыттар биһиэхэ кэлэллэр. Атын колледжтар кинилэрэ. Кинилэр биһиэхэ тиксэн биэрэллэр. Ону туохтааһын головнойу улаатыннаран бараннар, онтон дальше атыттар баран иһиэхтэрин. Түлүпүн киирэр биһиэхэ истиэххэйиҥ дии или норсиктарга тиэххэйиҥ доҕоттор. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Бу передачаны истэ сылдьабын. Туох ыйытыы баары үтүө күнүнэн сөбүдде. Итиннэ үөрэххэ холобур аҕа хаастаах киһи үөрэ диэн син ту киирэн Биһиги баһыыба боппуруоһун иһин биһиги колледжка бу Россия сокуонугар сөп түбэһинэн ханнык да сааһынан быһыы диэн суох. Ол иһин биһи араас саастаахтар үөрэнэллэр. Олор бу холобур улахан саастаахтар бу биһиэхэ маама эбээ курдук эдэр оҕолорбутугар көмөлөөх сылдьаллар. Ээ диэ, наһаа үчүгэй дии. Очутугар кэлиэхтэрин өп диэ. Тоҕо диэтэ олох уһун. Соро дьоҥҥо онно били туохтарын профессияларын даҕаны специальностарын да уларытыахтарын сөп. Сорохтор буоллаҕына уруу хаһан эрэ баҕарбыт идэлэрин дьэ уоскуйан бараннар атын идэлэриттэн пенсия баран бараннар дьэ киирэллэр. Оннук. Отон туох Нарьяна, эн бу үөрэҕин таһынан биллэн турар колледж иһигэр араас түмсүүлэрдээххэ буолабыт да устудьуон уопсастыбалара олорго баргын көхтөөххүн. Барбын аха. Хайдаҕай холобура олорно тугун аҕатый? Волонтерство бар. Туох волонтеры торговый центрга бараннар берут анализы на ВИЧ, гепатит Б. Вот. Медицинскэй тэрилтэлэр акция ыыталларыгар биһи оҕолор бити волонтер быһыытынан меди ол активно үлэни ыыталлар. Онно дьоҥҥо билиһиннэрэллэр бу туох оҥоһулларын, ону таһынан бэйэлэрэ ылан эмиэ уопутураллар. Уонна главное онтон саамай улахана диэн бу буолар дьону кытта кэпсэтии. Билиҥҥи эдэр ыччакка ити олох наада. Ото бу гранабыты төннөр буоллаха ди инне холобура туох кистэлэҥэ баар диэххэ дуу маны граҥҥа ситиһилээхтик кыттыы биллэн туруттан туох буоллаҕа ди сөпкө суруйуу батта сөпкө анализтаан Ити мин санаабар, мин ити бэйэм ити технический өттө. Манна улахан оруолу ылар бу республика үрдүнэн или бу олохтоох туох область да буоллун, туох да куорат да буоллун, ол иһигэр бу доруобуйа харыстабылыгар хайдах үлэ баран иһэрэ уонна сайдыыта хайдах көстөрө. Ол курдук ити Михаил Ефимовичтан бастакы укааһыттан доруобуйа кэнниттэн саҕалаабытын курдук, бу барыта ол барыта баран иһэр диэхпин баҕарабын. Тоҕо дьэ биһи республикатыгар доруобуйа харыстабылын сайдыыта олор биир тэтиминэн баран иһэр. Онно сөп түбэһиннэрэн дьэ туох маннык кылаастарга киирэргэ биһиэхэ туох кыах биэрэр. Туох это тоҕо диэтэ докуменнар бары бааллар. Холобур, онно суруйаҕын докуменнары. Бу 30 сылга хайдах булуоҕай, 29 сылга хайдах булуо. Ол узу биһиэхэ ыйанан суруллан тураллар. Аха. Онтон ол оннуктары ген сомнительный суох буолла олор кэннэригэр кусаан булун. Марьяна Викторовна, оттон билиҥҥи холобура ити тыһыынчата тахха устудьуон дьэ бүтэрээри үөрэхтэри идэлэрин баһылык дьэ буоллахтара дии батта. Уонна икки аҥаар тыһыынча үөрэнэ сылдьар билиҥҥи түүн. Биһэри колледж. Билигин холобура хайдах үөрэх чааһын кырата кэпсиир буоллахха ол үчүгэй мастерскойдар баалларын билэбит. Биһи колледжпытыгар түөрт мастерской, икки лаборатория бар билигин. Ол кинилэр аныгы оборудованиенан укомплектованныйдар диэххэ. Харчылылаахтар. Билигин болла биһи үөрүүбүт диэн Тигранын хибээстэн акушерское дело диэн мастерской бар болу. Онно биһиги эмиэ дьэ саҥа оборудование ти суруйаммыт саҥаттан саҥа дьэ современный буоллаҕа ди. Холобура ити интерактивный телементр диэн бар. Экран ол булан эҥин араас маннык манипуляцияларга үөрэтэр. Студеннар кэлэннэр бэйэлэрэ үөрэнэллэр. Бэйэтэ преподаватель курдук үөрэтэр сыыһат нэгин холбу этэр буоллаа дии. Антон акушерство диэҥҥэ туһайдаха холбура мультимедийный тренажер диэн бар. Роды диэн. Ол буоллаана эмиэ араас сценарийдарын үлэлиир. Араас балаһынньаҕа. Балаһынньа, аха. Ол буоллаана уустук төрөөһүн боростуой нормальный роды диэн да ол сценарийдар араас буолар. Аха. Ол онно үөрэнэллэр буола кинилэр эҥин араас ситуацияны моделируйдааннар. Эҥин араас интерактивнай стендалар, эгин тренажердар ти барыта отон гранын хибээстээн бар буолуо диэммит биһигеттен үөрэр буоллахпыт ти. Аха, ол мастерскойга. Ол кэллэҕинэ Ити кинетэригэр туох диэ урук холобур үөрэтэргэр уруһуйдаан иһин көрдөрөр буоллаа. Уруккулуу диэ. Уаха уонна учуутал преподаватель этэр буоллаа ди. Ону оҕо или видео көрдөрүөн сөп. Онтон манна ити эппит аппараттара оҕо бэйэтэ кыттар. Ону буолла билиҥҥи оҕолор буоллар компьютерщиктэр ди бары. Аха бары хатыыллар. Ровно кинилэр интерестерин онон барыта барар. Онон дикини ирдээн, булан, Сөптөөх эппиэти биэрэн, хайа түө барда хайда буоларын дьонно били наада буолла сразу библиотекаҕа киирэн иккистээн көрүөн сөп, ааҕыан сөп төрдөттө. Ол кэнниттэн дьэ маннык сөптөөх эппиэт биэрэн, ол хаһан кыайар дылы, то есть били наадалаах эппиэти ылыар дылы кииссе турар. Холобур, онну балыйаха баран суох буолла дии. Эйиэхэ төрөөрө сыта чүөчэни көрдөрдөхтөрүнэ баһыыба, онду туттара хаптара сыттыр. Манна була хайа баҕара тутан көрөҕүн, туохтаан көрөҕүн, аһан барытын оҥороргор оҕолорго олох туох биэрэ диэн. Бэйэлэрэ уверенность диэн ньуччалыы, сахалыы диэн бу куттаммакка туохтууллар, бэйэлэрин дьайыыларын оҥороллоругар олук биэриэн сөп. Аныгы кэминэн үөрэтии ньымата киирэн кэлэр буоллаабыт да. Олох атын. Интерес үөскүүр. Оҕо били компьютер оҕолор онно дьэ дьэ диэбэккэлэр уже маннык баар буо эбит диэн бараннар уже киирсибитинэн бараллар. Оннук дуо? Оннук аха. Онон эмиэ студенттар эмиэ үөрэ көтөр кэтэһэр буоллахха вот да. Отон ти Нарьяна тен астар олор профессионал диэҥҥэ кыттыбытым диэтэ дебет да. Аха төһө сэтиилээхтик кыттыыны ылдыгыт? Ото региоммутугар үчүгэйбит, региональнай туоха, ону билигин биһи бардыбыт Россияҕа отборочный диэн буола турар. Ол онно 12 киһи барда студент специальностарынан. Оны школа оҕолоро эмиэ бардылар, олору бэлэмниибит школа оҕолорун. Инникитин биһиэхэ бу студент буолалларын туһугар онно мотивациялыыр сыаттан ити оҕолору бие оскуола оҕолору эмиэ үөрэтэбит күрэхтэһэ буолар ити биһи министерствобит бирикээһэр сөп түбэһиннэрэн онтон чемпионат национальный чемпионат булуохта ол онно дьэ киирэр иһин дьэ бысси буолар ону таһынан билигин бу үчүгэй ситиһиини бу профессионалга ылбыт оҕону кытта өссө преподавателэ 100 тыһыынчаны ылар буола быйыл Дархан быһаарытына. Онон ынырык интириэстээх мотивация диэтэххэ оннук баар сыал туруоруна үлэлиэхтэрин сөп. Онно бу биирдии тугу оҕолору бэлэмнээһиҥҥэ туоба сыраларын биэрэргэ билигин олук буолуо дии бу кластер киирит. Дьуран долгуй күүтэбит чахчы бу идэлэргэр толору бэлэмнээх дьон эргэ үүнэн сайдан, үөрэхтэрин бүтэрэн, аҕа иһэригэр туһалаах дьон буола бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэммит. Туох диэн оттон манык тин этии баар дии. Орто үөрэх статуһа кэлин олус үрдээн турар диэн дьон эргэ даҕаны бэлиэтиир. Эһиги холобура онно бу үлэлии сылдьар дьон эргэ туох анаалааххыт итиннэ? Олох сөпкө этэллэр. Государствоттан саҕалаан биирдии нэһилиэккэ дылы бу туох бу отту үөрэхтээһин саамай бастакы буолла. Дьон билиин бу кыбартын көрөр буолла, главалар да буоллун, президеммит да буоллун. Бары итиннэ биэрдэ тоҕо дэтэрген ити биир Россия улахан боппуруоһун быһаарыан сөп. Бара өттүнэн. Уонна кини кэлин ол түмүгэр Россиябыт уонна биһиги да бу республикабыт сайдыытыгар олук биэрин сөп. Мария Викторовна, инне туханалааххын? Оттон тохтиэххэ ити оскуоланы бүтэрбит оҕо. Кини ти орто үөрэххэ киирдээн түргэнник специалист буолан тахсар буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына орто үөрэхтээх специалист хамнаһа кырата суох. Ол иһин буолла кини түргэнник бэйэтин ииттинэр буолар, ол эмиэ били олор эмиэ онно интэриэстээхтэр. Холобура өр үөрэммэккэлэр эрэ үөрэниэхтэрэ дуу, бүтэриэхтэрэ дуу биллибэт буоллаҕа дии холобура да. Орто үөрэҕи аха, орто үөрэх бу холобура акушерка. 2 жыл 6 ый билигин. Акушерка хамнаһа үчүгэй. Үлэтин тирэһинэй. Ол иһин буоллаҕына оттон то ол үчүгэй буолла дии. Ол иһин престиж өтүрдүүр буолла. Ону үөһэттэн политикабыт оннук. Ол иһин буоллаҕына то ол онно төптүбэһэр диэх көһөп. Ол диэки бара турар буоллаҕа дии. Оннуга. Отом тус бэйэн холобургунан орто үөрэҕи холобура тоҕо талбыккын итиэххэ. Мин санаабар орто үөрэҕи бүтэрэн баран үрдүккэ туттарсар намного легче болар, так как есть базовые знания болар дии. Вот, онтон үрдүк үөрэххэ туттарсан баран үөрэҕи уонна үлэни кытта вместе совмещайдан үөрэниэххэ сөп диэн. Дьүөрэ тоққа хөп ди. Үөрэххин онну үлэҕин диэн. Дьоннук. Хөп онуттан Түмүккэ дьоҥҥо сэргэҕэ тугу этиэхпитий, тугу баҕарыахпытый, тугу ыҥырыахпытый, өссө да угуратыы үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэн тураммыта. Мин оттон этиэм этэ, бу күннэргэ элбэх те дьон туохтара суруктара эгин кэлэллэр, биллэриллэр, онон дьон үөрүүлэрин биллэрэллэр. Биһиги коллегаларбы урукку колледжпы выпускниктара бу колледж хайда сайдар диэннэр бэйэлэрин эрэллэрин этэллэр. Онон биһи үлэлиир сидьэр дьоҥҥо эмиэ эрэллээх буоллаат. Онон билигин саамай наада доруобуйа эр. Доруобай буолар. Дьэ, Мария Оттон доруобуйа чэ доруобай буол. Биһиэхэ үөрэнэ кэлиҥ. Оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор бааллар буоллаҕа дии. Биһиэхэ үөрэнэ кэлиҥ, күүтэбит. Биһиги саҥа мастерскойдарбытыгар кэлэҥҥит көрөҥҥүт, туһаныҥ, үөрэниҥ, специалист буолуҥ. Ити мастерскойдаргытын өрүү эргис тэбинэ. Холобура, хаҥа мастерскойдар ылыннар игин диэн тиийэн биирдэ эмэтэ көрүөххэ баара, вот туусанан ити. Бараҥын төрөтө. Оҕото төрөтүөхүн сөп, укол да биэриэхин сөп. Вот эти эттибит студенттарын кырдыбыт ти, холобура, хаҥа ханнык специалистар киирэр тураллары. Ити өссө ахтан аһаққара. Да. Ол курдук ньуччалыы диэн эттэхэ, бу медико-профилактическое диэн, бу Роспотребүлэһиттэригэр бэлэмнээһин диэн, ону таһынан зубной стоматологическое дело диэн, бу буоллааны былыргылыыннан зубной врачтары бэлэмнээһин диэн буолар. Ону таһынан фармацевт киэнигэр билиим баарга саҥа стандартка киирэллэр. Дьэбэт, олус үчүгэй. Онон махтанабыт, өссө да ситиигитин эҕэрдэлиибит, өссө да биэриибитигэр күүтэбит, айымньылаахтык үлэлээн, хамнаан диэн баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Аныгы сэпиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ.